zwi ṱoḓa u itela u swikelela Puḽatifomo ya u guda vvob.org.za. Vho ṱanganedzwa kha Puḽatifomo ya u guda vvob.org.za. Ndaela iyi i ṋea vhukando nga vhukando kha vhadededzi nga ha nḓila ya u ridzhisiṱara, u dzhena, u ṅwalisa kha khoso, mishumo yo fhelelaho na u tevhela mvelaphanḓa nga nḓila i bveledzaho. U ya nga zwe vha zwi guda tshifhingani tsho fhiraho kha ngudo dza nga ha u vhala na u ṅwala dza didzhithaḽa, vha fanela zwino u vha vha tshi vho ḓivha nga ha u shumisa thabuḽethe kana lapthophu, u vha ṱumanya kha inthanethe na u sika ḓiresi ya imeiḽi. Zwikili izwi zwa didzhithaḽa zwi ḓo vha zwa ndeme vhukuma musi ri khou bvela phanḓa na khoso iyi. Ndi zwifhio zwine na zwi ṱoḓa u swikelela khoso? Tshishumiswa. U itela u swikelela khoso ya kha inthanethe, vha ḓo ṱoḓa zwishumiswa zwi ngaho sa founu ya smart, tablet, laptop kana khomphyutha. Khoso yo sikelwa u ita mishumo zwavhuḓi na kha founu ya smart arali hu yone fhedzi ine vha vha nayo. Tshishumiswa. Vha fanela u kona u ita khoso ya burauza ya webusaithi ya founu yavho. Hu themendelwa burauza ya Chrome. Ḓiresi ya imeiḽi. Khoso i ṱoḓa uri vha ṅwalise nga ḓiresi ya imeiḽi. Arali vha si na, thimu ya vhagudisi i ḓo vha thusa uri vha vhe nayo. Zwi leluwaho na khetho i ṱavhanyaho ndi ya Gmail. U thoma, vulani burauza kha tshishumiswa tshaṋu. Kha vha ṅwale nga ha u guda kha vvob.org.za kha burauza bara ya u ṱoḓa. Vha fanela u swika kha siaṱari ḽine ḽa fana na heḽi, u ridzhisiṱara kana u dzhena kha puḽatifomo. Arali vha mushumisi muswa, kha vha puṱedze kha bathoni ya u ridzhisiṱara. Arali vho vha na akhaunthu kana vha mushumisi a re hone, a vha puṱedze bathoni ya Log in. U ṅwalisa akhaunthu. Mushumisi muswa u tea u sika akhaunthu nga u ḓadza fomo ya u ṅwalisa. Dziṅwe nyeletshedzo dza u fhedza fomo ya u ḓiṅwalisa. Ni ḓo tea u dzhena kha email aḓirese yaṋu luvhili zwi fanaho vhukuma nga tshifhinga tshoṱhe. Khethani phasiwede. I fanela u vha na vhabvumbedzwa vha rathi, ḽeḓere ḽithihi ḽa danzi na ḽithihi ḽeḓere ḽiṱuku na ṋomboro, sa tsumbo, GRP 2025. Dzina ḽa mushumisi ḽi ḓo sikwa kha inwi musi ni khou thaipha. Mabogisi a re na muvhala mutswuku ndi a kombetshedzeaho. Arali vha si na mafhungo, sa tsumbo, ṋomboro ya seisi vha nga dzhena kha NA. Nga murahu ha u nanga vunḓu na mabogisi a tshiṱiriki, fomo ḓo khwinisea. Vha ḓo vhona tshiga tshi re afho fhasi. Vha lindele i tshi fhedzisa vha sa athu bvela phanḓa. Kha vha dzhene. Nga murahu ha u sika akhaunthu kana i re hone, vhashumisi vha tea u dzhena nga u dodombedza dzina ḽa mushumisi na phasiwede. Ṱhodzi. Vha swaye tshibogisi tsha uri ni humbule nṋe musi ndi tshi dzhena tshifhinga tshoṱhe. Vhukando vhu tevhelaho ndi ha u ḓiṅwalisa kha khoso. Dzhenani kha tshipiḓa tsha khoso dzoṱhe, ni burauze khoso dzi re hone kana ni shumise bara ya u ṱoḓa. Kha vha puṱedze kha khoso ine vha ṱoḓa u ḓiṅwalisa khayo. Vhukando vhu tevhelaho ndi ha u ḓiṅwalisa kha khoso. Kha vha dzhene nga kha zwidodombedzwa zwa khoso. Vhukando vhu tevhelaho ndi ha u thoma ha dzimbudziso. Nga murahu ha u fhira kha zwidodombedzwa zwa khoso, kha vha puṱedze kha bathoni ya khoso ya u thoma. Hezwi zwi ḓo vha isa kha pre-quiz ine vha fanela u i dzhia vha sa athu thoma na moduḽu wa khoso. Vhukando vhu tevhelaho ndi u thoma ha mbudziso. Vhukando vhu tevhelaho ndi ha u thoma ha mimoduḽu. Nga murahu ha u fhedza quiz, vha nga thoma na mimoduḽu u bva kha moduḽu wa u thoma. Arali vha dzhia phetho ya u ima vha dovha vha ṱoḓa u dzhena nga murahu, ndi u sokou dzhena na u ya kha khoso dzanga vha bvela phanḓa na khoso yavho ya tshenetsho tshifhinga u swikela ṱhanziela yavho. Nga murahu ha u fhedza khoso iṅwe na iṅwe, u wana ṱhanziela nahone vha nga i swikelela nga u puṱedza kha thebu ya ṱhanziela dzanga sa zwe zwa sumbedzwa afho fhasi. Hezwi zwi ḓo ṅwalwa kha mutevhe wa ṱhanziela dzoṱhe dzo ṋewaho vhone. Thikhedzo na thuso. Arali na tshenzhela mafhungo naho e afhio Dalelani thuso ya senthara kana ni puṱedze kha vhukwamani ha siaṱari na u ḓadza fomo nahone ni puṱedze kha u ṋetshedza inquiry. Ndo livhuwa. Vha nga ri wana kha website yashu ya www.learning.vvob.org.za.